Ah, bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200K subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 1, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by Kosa Kosa. Stibo. Stibo, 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 Stibo. Yikelani ukudlala. Yeah. Yikelani ukudlala. Sorry, bhuti mntana. Asidlali la, sisemsebenzini la. Yeah. Asiyeke ukudlala ntombi kayise la. Stibo. Alright. Ngiyaphila bhuti mntana. Right mina. Order, order, Zweli, order. Stibo. Order, Zweli. Stibo. Stibo ngifisa ukubatshela ntombi kayise ukuthi bashalele. Akuhambanga kahle. Bashalele. Yeza Stibo. Yindayo ma. Bashalele. Khuluma. Abawinanga. Bashalele. Ntombi kayise. Bashayile. Bakhathele. Stibo. Yes Stibo. Stibo. Stibo phela. Ontombi kayise bebene mentality ethi namhlanje bazobreaka irekhodi laleli saka labe liwusipho chain elaxoshwa kubafana bafana. Isaka. Saka le nto le. Axoshwa kubafana bafana. Isaka. Ya. Befuthi beyitshela uzobreak irecord ngathi siyi-Chiefs. Kanjani? Anganya. Anganya. Khona uwandile thuba oyibreaka leyo nto. Anganya. Shaya thina. Amarekhodi Sithibo angaphuki. Liqhubekile irekhodi likagoalkeeper owavimba ku-World Cup. Yeah. Peterson. Yeah. Sithibo, uyamazi uPeterson? High quality. Ah, Sithibo quality. It's a quality. Quality Sithibo. It's a quality. Sithibo quality uPeterson. Williams. Sithibo ngithi quality uPeterson quality. Sithibo equality uPeterson. Sithibo ngiye ngathi namhlanje bangilapha uMark Peterson ngibona baveza umkhulu lapha. Uhugo Bruce. Yazi Sithibo bebese belapho kumvalele lokuzeni ekhonini. Ekhonini alazi ikhona. Yeah. Kumvalele ekhonini okuPeterson kwathi Phakamisisa. Ngiyasiphakamisa isandla sokuqala ese esikuphi? World Cup. Esilapha e-airport. Siya kuphi? E-America. E-America. Usiphakamisile uPeterson. Yeah, awuzibonise. Peterson ngenkani uya ku World Cup uyovimba le. Yeah, ngenkani. Ngenkani Sithibo, yangisho Ngenkani. ngithini ngenkani. Bayathanda, Wenzani? bathanda. Wenzani ukukhipha isaka? Usipho Chaine. Isaka. Usipho Chaine. Isaka. Usipho Chaine. Isaka Sithibo kuthi uzobreaka amarekhodi kaKaizer Chiefs. We siyamhleka ubhukhile uzamhleka ngela. Hey, ngeke Sithibo, kumnandi esikwenzile. Oyamsaba uChaine. Kumnandi esikwenzile namhlanje, pheka. Uyabona esikwenze namuhla senzele umsebenzi wabalula, but kodwa ke bangiphoxile Marabastad. Cause bese ispani ngiwashayele asehlula wona le Sithibo lena Sithibo emsunduzi. Yeah, badrowile. Badrowile mara hambanga kahle Sundowns. Oh, okubuhlungu ke Sundowns ngeke ngikuxolele. Why? Why? During Why? Ah, nami ngizoyishaya Sundowns. Uyozibulalela yona. Ngizoyishaya. Ngizoyishaya. Yazi Sithibo, okubuhlungu nokumnandi. Angazi ke ontombi kayise asifuni support yabo. Asifuni ntombi support. Hayi, asifuni support yabo. Asifuni support yabo. Si right senele ngesupport yethu asibadingi. Bathi bazoba Ah, asibafuni Sithibo. Wafuni si Chiefs simele thina. Bazonifakela ibhadi. Ah, thina basifakela ibhadi. Asibafuni baloko beveza ama brown envelope la befuna ukunika thina. Asibafuni Sithibo, sifuna ukuyimela thina, sifuna ukuzenzela umsebenzi. Ngiyakuthola. Wandile eduba shaya isibhantu Lithandi shabo nakunathibo sawuthaka ne mamela thaka ne utlwa Sithibo ke nathibo sawuthaka ne eish ene ke la mathomo ke tlhakana le. Le wena boss wa ka phela ko bona mo di-tiktok ne ke a followa bo. Yeah, and I appreciate ho bona boss wa ka ne. So bana ke tlile ke tlo minya o thaka. Ke tswa ke le 012 Mamelodi wa bo ka marampa monate boss wa ka. So di vaile sharp mfethu, and then ke disappointed down tse drawile ka da wa bo. So another thing mfethu, ke busy ke nyaka le kare ya ka mfethu, se ntse ke chaise kare ya ke bona kare ba e utswitse mfethu. Like if jo like ma 2 hours ke nyaka le kolo ya ka, and like mo packing ha e teng. Like I'm very disappointed and le batho ke fang le bona ba teng bo botle, a ke utlwisise re bjang mfethu. Then ke tshwere key ya ka eng? Ba utsweditse kara. Like bona ha e teng jo kolo e bela, unfortunately le phone ya ke timile me bra. Jo beng ba nga iye khoneni nga iye yabo, so ngibusy ngiyandinda nga iye eh ah nga se botse gate, but ne ke marekile ka dilo tsa ka like yabo, so ke a feel. Ke le ka ro kene. Pila pila mfethu, straight ka iye, so a ke crazy bo yabo, nix mfethu. So that's why ke nyaka address very quick ka iye or ke dire ba ke tlalenyana greenyana ke check di ntshang boss wa ka, a ke sharp mo ke leng ngwana boss wa ka yabo eh. Ke kolo e jwang? Ke TSI boss wa ke, Polo. Polo TSI. Yeah. Number plate ke eng? KC 09 PC. And then GP. Color? E ke silver boss wa ka. E jo ke mo stress ke nyako botsa ma ke neng ke tla ka se ntse game jo chaile ke nyaka le gola ene ke tswele pele ka yi wa ntlhalwang before batho ba etse mara ke itsong serious mfethu, tshwere key ya ka yi. E kae key ya o tlaisitse? A se yona mfethu, ke leng ke re ke a press re tlo e chaya, ke tlo e bona ai fokole boss wa ka. O tauwe o tawa ka o bona o se. Ah, ke phuse nna ke tso he ke jabo dizolo fela boss wa ka, bira sello tsa Ba ka. utsweditse kae? Ha ke itse. E shokile ke focus thata boss wa ke focus jo ke re timile ke tla e kry-a sharp killer ka. Sa mo e check, a se ke easy. Boss wa ka.